lọc cà nhông nhông nhông. Lọc cà lọc cà nhông nhông nhông. Nhông nhông cha làm con ngựa để cho con lên cưỡi trên lưng. Nhông cha làm con ngựa để cho con vui thỏa tiếng cười. Nhông người cha mệt quá, con không biết con thúng ngựa phi. Nhông ngựa phi khóc cùng, hai cha con cùng ngã lăn đùng. Vui thật vui con cười giòn giã, ngựa cha ngà bốn vó lăn quay. Con chạy ngay chạy đi hỏi mẹ, tìm ở đâu có cỏ bồ đề. A new public opinion study suggests a big majority of Americans believe that the spread of misinformation is a problem. Most also think social media companies and the people who use them are largely to blame. But fewer think that they themselves might be responsible. These findings came in a poll released Friday by the Pearson Institute and the Associated Press Nork Center for Public Affairs Research. In the study, 95% of Americans said misinformation was a problem when trying to find important information. About half put a lot of blame on the U.S. government. And about 75% said social media users and technology companies were responsible. Only 2 in 10 Americans said they are very concerned that they had personally spread misinformation. And 6 in 10 were at least somewhat concerned that their friends or family members had been part of the problem. Carmen Speller is a 33-year-old graduate student in Lexington, Kentucky. She has disagreements with her family over COVID-19 vaccines. She trusts the vaccines, but her family does not. She believes her family has seen misinformation on TV or read it on news websites, and that has led them to stay unvaccinated. Some of Speller's family members think she is crazy for trusting the government for information about COVID-19. I do feel like they believe I'm misinformed. I'm the one that's blindly following what the government is saying. That's something I hear a lot, Speller said. Speller is not the only one who may be having disagreements with her family. The study suggests that 61% of Republican Party members say the U.S. government has a lot of responsibility for spreading misinformation. 38% of Democratic Party members feel the same way. There is more agreement, however, about the part that social media companies, including Facebook, Twitter, and YouTube, should play. The poll found that 79% of Republicans and 73% of Democrats said social media companies hold a lot of responsibility for misinformation. That kind of agreement among Americans could be a problem for big social media companies like Facebook. Facebook has recently faced a lot of criticism from both Republican and Democratic lawmakers. Konstantin Sonin is a professor of public policy at the University of Chicago. He works with the Pearson Institute. Sonin said the poll is bad news for Facebook. It makes clear that assaulting Facebook is popular by a large margin, even when Congress is split 50-50, and each side has its own reasons, he said.
The poll also suggested that Americans are willing to blame others, but not themselves for the situation. 53% of them said they are not concerned that they have spread misinformation. We see this a lot of times where people are very worried about misinformation, but they think it's something that happens to other people. Other people get fooled by it, other people spread it, said Lisa Fazio. She is a Vanderbilt University psychology professor. Fazio studies how false claims spread. Most people don't recognize their own role in it, she said. I'm Dan Novak. Lọc cà nhông nhông nhông. Lọc cà nhông nhông nhông. Nhông nhông cha làm con ngựa để cho con lên cưới trên lưng. Nhông cha làm con ngựa để cho con vui thỏa tiếng cười. Nhông người cha mệt quá, con không biết con thúng ngựa phi. Cha con cùng ngã lăn đùng. Vui thật vui con cười giòn giã, ngựa cha ngà buôn vó lăn quay. Con chạy ngay chạy đi hỏi mẹ, tìm ở đâu có cỏ bồ đề. Mẹ bảo con đừng đi tìm cỏ, mà con hãy thọ thẻ bên tai. Con thương cha con ngoan thật nhiều, ngựa cha lại cõng con nhông nhông cha làm con ngựa, mong cho con khôn lớn con ơi. Nhông cha làm con ngựa để cho con nương tựa suốt đời. Lọc cà nhông nhông nhông. Lọc cà nhông nhông nhông. Nhông cha làm con ngựa để cho con lên cưới trên lưng. Nhông cha làm con ngựa để cho con vui thỏa tiếng cười. Nhông người cha mệt quá, con không biết con thúng ngựa phi. Con cùng ngã lăn đùng. Vui thật vui con cười giòn giã, ngựa cha ngà buôn vó lăn quay. Con chạy ngay chạy đi hỏi mẹ, tìm ở đâu có cỏ bồ đề. Mẹ bảo con đừng đi tìm cỏ, mà con hãy thọ thẻ bên tai. Con thương cha con ngoan thật nhiều, cha lại cõng con nhông cha làm con ngựa, mong cho con khôn lớn con ơi. Nhông cha làm con ngựa để cho con nương tựa suốt đời. Nhông cha làm con ngựa, mong cho con khôn lớn con ơi. Nhông cha làm con ngựa để cho con nương tựa suốt đời. Lọc cà nhông nhông nhông. Lọc cà nhông nhông nhông.